To subscribe is free. You subscribe yet? Bwoy. Sister. Sister, yah so yuh siddung? Why? Bwoy, sis. Look like seh disappointments just mek fi mi. It's like everything mi try fi do, it nuh go my way. Everything just get knock. Like mi haffi really a wonder wah happen to mi. Wah dem do to mi? Mi a wonder if Wah yuh mean wah dem do to yuh? Mi nuh understand. Wah happen? Mi a wonder if somebody plant mi name down inna di ground, or dem use mi clothes and do something to mi, sis. Stop seh dem something deh, sister. Wah happen to yuh? Wah problem? Why yuh a seh all a dis? Alright, listen. Yuh know seh mi send in di resume dem and dem call mi fi do di interview. And den dem a go seh it tattoo dem. Wah dem mean by tattoo dem? Dem nuh want nobody wid tattoo, and basically dem a try fi seh once people have on so much tattoo, dem do things. Dem a bad gyal or dem a something. Listen to mi, sister. Listen. Yuh see deh so, probably deh so a nuh fi yuh, a nuh deh so God want yuh. Yuh understand? Because mi nuh see wah wrong wid di tattoo dem, but yuh will find di right place at di right time. Yuh understand? Just keep on try. Just keep on push out di effort. Yuh will find somewhere, go somewhere weh accept yuh fi yuh. Yuh understand? Sis, right now, mi reach a point weh mi feel like mi waan give up. Wah yuh mean yuh waan give up? No, sis. Is that everything mi do so nuh work, nah work out fi mi. No man, sis. Mi feel like yuh nah pray hard enough. It's not pray hard enough. A di salt, man. Di salt just dash up on mi. Yuh see water salt, a so mi salt, bredda. Den go a river go bathe off wid cake soap and dash yuh oregano soap. A dat yuh fi do. Go wash off yuhself. Let mi tell yuh something. Yuh haffi have faith. Yuh haffi try more than one time. If yuh try somewhere and it nuh work, dat mean seh deh so a nuh fi yuh. Go somewhere else. A who a call yuh? Eh? So stop stress out yuhself. Yuh understand wah mi a seh? And try one next place. Send in resume a one another place and see if yuh will get through. Sis, mi done try. Wah yuh mean yuh done try? Yuh cyaan give up. Mi done try. Mi nuh know what else. Yuh know, since a sixth time mi a try dis. No. I'ma tell yuh something. Look pon di amount a man out a road a look yuh. And yuh nuh waan gi none a dem a chance. Sis, yuh cyaan seh dat, yuh know. Cause yuh see, who a look mi, dem nuh really waan no serious relationship. Mi waan my type a man weh be like, mi go home, mi a cook fi dem, mi a wash fi dem, and dem supm dem. Mi waan one proper relationship. Dem a man out a so dem nuh serious. So mi nah run down no man. If yuh nuh gi man a chance, how yuh know seh, how yuh go know seh a dat di man waan? Yuh haffi gi him a chance fi know weh him want. Everything a go good fi yuh. Nothing nah go good fi mi. Don't seh everything a go good fi mi. Because it rough pon everybody and everybody show weh dem a go through. Yuh look weh yuh siddung, out inna banana, yuh siddung yah so when people a pass, dem must a seh, "A wah happen to Pinky now, mek him siddung deh so?" No, girl, gwaan inna yuh house, go pray and get yuh Bible. Talk to God. God will send help to yuh. How long mi a talk to God and God nuh answer mi? Hello, God will come inna di right time. Yuh hear? Mi just feel like mi just tek one a dem banana sitten deh and just put it round mi neck and just. Di blood a Jesus! Di blood a Jesus against dat right now. I bind it up inna di name a Jesus. Nothing like dat. Yuh mad? Weh yuh just seh? Come go inna yuh house. Come go in. Like yuh nuh have nothing fi do. Get up and go inna yuh house. Sis, just calm see and just gwaan weh yuh a go. Mi understand yuh seh mi tek yuh advice, but right yah so mi a siddung. Mi a talk to God yah so. As a matter of fact, sis, mi know weh can cheer up yuh likkle bit, yuh know. Yuh want ice cream? Come we go buy yuh ice cream. True, yuh know seh mi love ice cream, yuh know. Eh, come on now. Come, man, come. Know yuh sister love yuh. Come on. Cheer up, man. Hello? Hi. Good evening. Yuh have grape nut? Alright, guess what? Gi mi one. Deal wid it good fi mi. Cause grape nut her favourite, yuh hear? Do mi a beg yuh. Cheer up, man. Yeah, gi mi one. Mi nuh want no ice cream today. Smile now. What kinda smile dat? Mi nuh like dat. Mek mi feel bad. Yuh nah cheer up? Eh? See ice cream a come now. Smile now. Thank you. Here. Smile better than Hey! Hey, hey! A wah di done all? What's that? This neat crowd. Oh, here. A who yuh a talk? Yuh mi a deal wid. Excuse you, me? Excuse you, me? Yuh mi a talk, yuh Micah. Sis, yuh see wah mi a talk bout? Sis, mi seh if yuh see wah mi a talk bout. Of course, mi see wah yuh a talk bout. Yuh see, wi nah trouble nobody, yuh know. And dis likkle freckle face gyal haffi come bright herself wid a while. Yuh know seh mi never did a seh nothing. But when mi see she a come up and up inna yuh face, mi haffi a seh, a wah happen to dis a Pepto Bismol yah? A true, mi nuh waan grab her now. Dis likkle hungry belly gyal. Because mi nuh waan put miself inna no problem. Yuh know wah? That's why mi tell yuh, that's why. Yuh know wah, sis? Better yuh nuh draw mi out a yard. Wah yuh mean? Listen, yuh a mi sister. Mi carry yuh go buy a ice cream fi cheer up yuh. Let mi tell yuh, wi coulda deh a yard, yuh know, and she a pass out a road and do di same ting, yuh know. So it nuh mek no difference. Trouble, trouble come anyway. Yuh know dat. Yuh go sit up like a rain. But yuh fi glad seh a mi a di good one. Listen, today is not di day fi har. Yuh hear? A true mi waan cheer up yuh. Mek mi a push. Mi see seh yuh did waan grab di gyal, yuh know. I see it. But a mi fi be one fi grab di gyal. But yuh see, because mi waan yuh feel likkle better inna yuhself, mi a push yuh weh and tell yuh seh mek it tan. A my problem. Mek mi deal wid my problem my own way. Yuh hear, sis? Mi alright. Mi just waan know seh yuh good. Sis. Everything good, man, sis. Thanks fi di ice cream, yeah? Alright, come on. Everything alright, man. Bro. Wah happen to yuh now? Cyaan bother, yuh know. Yuh nuh know seh after mi go dung a auntie shop, mi see two skettle dem from up deh so. Which skettle? Di two skettle dem, di one weh Joshua deh a deh wid mi. And di other one name Pinky. Hey, yuh see yuh and yuh man business though. Nuh mix mi inna yuh and yuh man business. Bredda, nuh bother come bout yuh. Because inna di day, a two a unu dat pan pillow talk inna. Tek di man out a it. Put dat old deportee bwoy deh, dat nicey nicey, gwaan like him nice, weh get dip. Tek him out a it. Well, yuh can seh wah yuh waan seh. Di gyal now. Yuh nuh know seh di gyal dip him, mi get two shirt. Mi did get two shirt and see one a dem. So true yuh get two shirt, yuh cyaan defend yuh sister. Blood thicker than water. But anyway, mi seh yuh love sweets long time, bro. Yuh nuh know seh. Everybody love sweets. Bro, yuh a go mek mi talk. Alright. Yuh nuh know seh after mi deh dung a auntie shop and mi seh, alright now, mi a come up pon di road. Mi see di one Marika and di one Pinky stand up inna di yard a gwaan like seh dem big bad and brave, but how dem a go lick inna face, bro. And mi nuh do di gyal dem nothing, yuh know. Lick yuh inna yuh face, just so. True she feel seh she a tek di man. Yuh nuh drop no word, yuh nuh seh nothing to dem. Bro, all now mi nuh seh nothing to di gyal. Who yuh a tell dat? Bro, mi nuh do nothing. Mi yuh a tell dat? Bro, dat mi cyaan tek wid dem. See all di smile pon yuh face, yuh know. Bro. Yuh just tek mi fi idiot. Bro, a nuh dat mek mi, bro, listen. Mi nuh tek yuh fi idiot, yuh know. Mi a laugh how yuh waan put people over mi. Mi a tell yuh seh di gyal all chop mi and mi nuh do di gyal nothing. So now, mi go up a di one Joshua yard. Rewind again. Rewind again. Serious dis time as yuh a talk, cah mi nuh understand. Bro, mi seh di gyal dem chop mi. One all a jaw. Yuh a walk. And di gyal dem see yuh. Mi a walk come round di corner, yeah. I hear one Marika bout see di gyal deh to Pinky. So mi seh, which gyal deh? She start hand to mi, hand to mi, up inna mi face. Mi seh, yuh and dem inna something long time. Because she a tek mi man, bredda, yuh nuh hear. So how dis concern mi? Why yuh nuh go call yuh man and mek yuh and him go dung deh go fix it? After mi go to him, hear him. Mi a troublemaker, and a mi first trouble girl. Like seh him waan, and after mi start talking, like seh him waan calm down. Mi nuh waan da bwoy deh calm mi down, yuh know. Mi nuh waan him calm mi down, cause him nuh know fi keep himself to himself. Else mi and no gyal woulda inna no problem and no war. So who yuh waan fi calm yuh down? Mi nuh waan nobody fi calm mi down. Bro, yuh know seh yuh nuh tek heed either. Cah mi come wid mi problem. A cyaan mi, yuh know. Yuh know mi nuh good good wid di mix, mix, mix business. And yuh know my name easy fi call inna dis a place yah. Yuh see anybody ramp wid mi now? Yuh see like how everybody a tek demself out a it. Yuh see any gyal or bwoy ramp wid mi, mi nah seh mi nuh wi follow yuh go dung deh, yuh know, but mi nuh waan yuh follow mi. If yuh cyaan defend mi, stay a yuh yard then. Gwaan back go sleep pon di piece a old bike weh yuh a sleep pon. Yuh know wah mi come a yuh yard fah? Wah mi come round yah fah? Who careless? Yuh careless. Who careless? Go deh sleep. All yuh gwaan. Look pon all yuh. Gwaan. Look pon yuh. Gwaan back weh mi a come from. Yuh never have a work. A gas miself yuh a live in. Yuh nuh worry yuhself weh mi a from weh mi nuh have. See dat mi all a stutter. Yuh know, go check dem and see wah gwaan, cah cyaan bother. Sis, yuh see wah mi a tell yuh bout? Trouble always a follow mi. A bet seh before night come down, Sitten a go gwaan. Just relax, yuh know. Jesus Christ, Almighty God, Heavenly Father, Jesus. America. Father. Mi talk to yuh fi a minute. Mi, gi mi a minute. Cause mi nuh know every time yuh friend see mi, yuh want. Who a friend? A mi sister. Yuh didn't even know nothing. Unu nuh favour. Yuh chat too much. How dat affect yuh if wi favour or not? Wi a sister. So mek yuh behave so? And when yuh start behave like dis, stop following yuh sister footstep. Listen, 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 listen. A mi yuh come fi talk to or wah? Eh? Talk fast and go a yuh yard. Mi waan find out, mi sister come to mi and seh, Yuh cyaan talk louder, yuh a talk like yuh a virgin. Talk up. A so mi a talk from long time and a so mi a continue talk, right? Alright. Mi sister come to mi and tell mi seh she going to shop fi buy ice cream and unu see her and a cut yai and a flare up and a seh unu waan lick her inna her mouth. Hey, stop right deh so. Tell yuh sister fi nuh tell no lie pon mi and mi sister. Yuh hear? Yuh sister see mi come buy my sister ice cream and yuh sister go call mi done old. Yuh sister ever go up under mi so him know seh mi old done. Eh? Hey, tell yuh sister seh mi go lick him inna him face now. Since him a talk seh wi waan lick him inna him face, a now mi gonna lick him inna him face. Tell him seh mi, Marika, send a message. Yuh nuh haffi go deh so. Yuh nuh haffi go deh so. Mi a go talk to her. Because mi know seh she's a troublemaker from she likkle bit. Dat a nuh my problem. Yuh know, nuh bother wid di war vibes, yuh understand? And yuh sister, nuh bother go to yuh sister and tell her wah wi a reason bout. Why mi nuh fi tell mi sister? Mi nuh hide nothing from my sister. My sister haffi know everything weh a gwaan. Now? No war nah gwaan. If mi tell mi sister fi calm, fi seh if yuh nuh see yuh and yuh sister, she tek di left or she turn back. Good. Mi like yuh style. It good now? It good. Alright. Alright. Mi nuh like how yuh a flex though from weh day. Like yuh and yuh sister, but it left it deh so. Everything good. Later, yuh done talk? Yeah, man, bye, man, bye. Gwaan. Come on. How mek yuh siddung so? Girl, mi seh, di one dirty foot thug a him come over yah. A come seh him sister seh wi trouble her. Which part a wi trouble him sister? Now him sister come round and call mi done old. So yuh think mi deaf? Mek mi tell yuh something, yuh know. A true mi a call miself from weh day. Yuh see dem ears yah? Dem still clean. Mi hear weh di John-crow seh over deh, man. Mi hear weh him seh. A one bag a lie gyal go tell pon wi, yuh know. Yuh nuh see? Yuh see, it come like him want to lick inna him face fi true, yuh know, sister. Wah mi did tell yuh seh? Wi haffi go go fi her. No, wah mi did tell yuh seh? Before di night done, wah go happen? Yuh seh some, wah, mi nuh memba wah yuh did seh, cause mi brain not even deh so right now. Right now. Anyways, yuh know wah? Come go in. Dem nuh deh pon my mind right now. Joshua! Yuh hear seh siddung pon phone and mek gyal a diss mi a road. Oh, so Joshua, nuh bother wid it, nuh bother wid it. Don't bother wid it, Joshua. Don't bother wid it. So how is it my fault? Wah yuh mean by seh, how is it your fault, your fault, your fault? I don't understand why you come in here. Mi a auntie shop a while ago and then come buy ice cream. And di gyal come and seh, yuh man over mi yard. I think yuh trouble dem, yuh know. I think yuh trouble dem. So why if a even mi trouble him, Joshua? But so why if a even mi trouble him? Just see dem and leave dem, no, dem. No, no, it cyaan work so, Joshua. Yuh want too much out a life. It cyaan work so. From the get-go, I think you thought I was involved with them. I'm not involved with them. Joshua, yuh know seh yuh a play wid mi feelings. I'm not playing with you. I don't understand why you're saying this to me. Yuh a play wid mi feelings, yuh know, Joshua. Joshua, yuh see yuh. Yuh want too much out a life, yuh know. No, listen to me. Listen to me now. I come in this community and I chose you. You brought me in this community. And for some reason, if I'm friendly with somebody, you thinking that, don't do that, yuh know. Don't do that. Di last time yuh tek up a stone and it buss mi head, is almost up a emergency room, mi almost reach. Joshua, yuh want di problem, Joshua. Mi nuh want, I don't want, hey, listen to me, Shan. I need you to understand that if you're my woman, you're my woman. And that's it. Wah gwaan, girl? Good evening, girl. A weh yuh a come from? Yuh know seh a prayer meeting mi a come from. Prayer meeting? Siddung, mek mi talk to yuh. No, no, mi nuh waan siddung. Mi rather stand up. Yuh see, your church, church alright, yuh know. But yuh see di people dem inna di church, sometime mi waan come a church, and sometime mi nuh waan come a church. Di people dem too mix up, girl. Dat cyaan mek sense, cau people yuh stop come a church. A people yuh a worship or a God? It better sometime mi stay home. No, mi worship God, cau mi stay home and mi worship mi God. But Christian life, it hard. Di people dem too much. Dem seh dem bring yuh go a baptism. Dem tell yuh seh fi baptize, dem tell yuh seh, oh, God dis, God dat. And when yuh turn round, di same people dem weh encourage yuh fi baptize, a di same set a people dem a tell yuh seh dis and a tell yuh seh dat. Dem too mouthy. Dem seh if yuh have one foot in and one foot out, but right now, mi fed up. People dem mek mi tired. Cyaan manage it. Look out fi yuh hand. Yuh never have dat when yuh inna church, no. Look yuh hand. Why? A yuh holding to yuh body full half. Hold pon yuh foot. Mi have hand too, yuh know, but a nuh so much. Mi never really waan, mek mi tell yuh. A di people dem inna di church get mi distracted. Mi nah go blame nothing pon nobody, yuh know, but a just one a dem ting deh. Yuh nuh memba di days when mi, yuh, Marika? Hey! Don't call her name to mi, yuh know. Don't even try it. Don't call her name to mi. So yuh still have dem up from dem time deh? Yuh hear wah mi seh nuh fi do? Dem is dem, mi is mi, yuh is yuh. Don't call dem name to mi. A dat yuh come bout? Forgive and forget, yuh know. Hello, hello, hello. A dat yuh really come bout? Who fi forgive and who fi, listen, just mek mi be mi. Yuh hear mi a tell yuh? Just mek mi be mi. Yuh be yuh. My soul already saved. A mi yuh deh worry bout. Yuh come fi counsel mi bout church and God. Yuh cyaan seh mi never warn yuh, yuh know. Yuh cyaan seh mi never warn yuh. Mi a nuh God and mi nah judge yuh. God bless di sinner. God bless di thief. Just, yuh a go sorry. Yuh all dat? Just wait. Yuh all dat? Mi all dat? Just tek yuh time and gwaan. Yuh cyaan seh mi never warn yuh, yuh know. Anyways, how is Joshua? Mi tell yuh seh yuh see yuh. From yuh a come, yuh know, and mi see yuh, yuh know. Mi a seh di man pit a hell yuh come. Wah mek yuh come? Wah mek, weh devil? Cause a nuh God send yuh, yuh know. Weh devil send yuh so fi come ask mi bout people from? Yuh nuh know seh Joshua can... Yuh lef from one topic to di next. Joshua can wah? A dat a from a longer time, yuh know. Mi cyaan have no discussion wid yuh, yuh know, cau wah, yuh nuh listen. So weh yuh come for if yuh cyaan have no discussion wid mi? Yuh mek mi all a get stammer. Listen. Don't torment mi, please. Tek yuh time and gwaan. Sister. Mi deh yah. How yuh feel today? Mi kinda feel likkle better. Mi nah go tell yuh seh mi 100% better, but mi kinda feel likkle better. Days pass by days, mi just a tek it easy. Alright, mi just waan know seh yuh alright, yuh know. Mi buy one juice, mi not even drink it half to how mi feel. And things a really a go my way, so mi just a gwaan. Mi tell yuh seh. Tek it easy. Mi tell yuh seh yuh haffi pray. Fast and pray. Everything soon alright. Just God and time, yuh know? So nuh worry yuhself. Bwoy, mi not even know weh mi a do today. Today feel boring, rough. So, yuh know, wah wi a go cook and so? Mi nuh know, yuh know, 'cause mi nuh really have no appetite. No, yuh haffi have appetite. Wah yuh mean yuh nuh have no appetite? Mi nuh really have no appetite, so just cook something. Something weh mi nuh clyde. Like? Yuh know mi clyde, yuh know wi ever cook chicken, so mi clyde chicken. Yuh want mackerel? No, no, no. Evelyn, a yuh mi come to. Evelyn. Why yuh cyaan live good? Huh? Who, mi? Pinky. Listen mi, a yuh mi a talk to. Why yuh cyaan lef di past? What? Remember seh yuh and her, yuh know. When unu go to school together, right? Why unu cyaan live good? Who yuh a talk? Yuh nuh see mi and mi sister a live good. Wah yuh a talk bout, uncle? How fi a talk bout yuh sister? Mi a talk bout Shan. Remember when unu used to go a school, yuh know? When yuh have bun, she have cheese. When she have cheese, yuh have bun. A just try go unu live good. Why now unu cyaan live good? A dat mi nuh understand. Uncle, mi nuh waan hear bout Shan right now. Shan a di least a my problem fi today day. Unu fi live good, man. A nuh so unu come down, a nuh so mi grow yuh neither. Mi know, uncle. Mi know. But she feel like a mi do her wrong. A nuh mi do her wrong, uncle. When wi... Yuh nuh understand. Yuh haffi try fi understand life. Yuh cannot be like dat. Unu a French and batty. Uncle, when mi and Shan a work a call center, yuh know, and some something come up, yuh know, everybody feel seh a mi chat pon Shan, yuh know. Yes, a yuh mek she get fire. A nuh mi mek Shan get fire. That's why di reason why mi haffi come over here, because a yuh. Yuh wicked. Yuh heart black and dirty. Yuh stop. Memba di last time when mi whap yuh, when yuh did younger, fi thief Miss Matty. Memba, yuh know? Yuh memba? Uncle, dat a when mi... Yuh run go tell yuh father and yuh mother seh, how mi see yuh down di road and call yuh whore and bitch. Eh? And through yuh address mi, mi beat yuh. Yuh wicked. It still inna yuh. It don't inna mi. It nuh inna mi again. Yuh too bad mind. Mi don't bad mind, because when time dem did a have a meeting, mi did deh inna di middle a it. And everybody a talk and mi a seh, mm-hmm, and mi seh yes, and mi seh. Mi never agree wid weh dem seh, but through mi inna di middle a it, dem seh a Marika seh. And a never Marika seh. And yuh mek she get fire, yuh know. A nuh mi. Mi know yuh long time, and it go still inna yuh blood. Yuh is a person like this. Yuh nuh waan see nobody elevate over yuh. Yuh know seh yuh fi stop put people over yuh family? No! No, so yuh come yah fi come tell mi bout other people before yuh come yah and tell mi seh a some money yuh a come give mi fi start up one small business, yuh a come tell mi bout other people business. A mi tell, a mi tell yuh seh fi do weh yuh a do now. Mi fi tek out my hard working money give yuh fi yuh put on eyelash and wig and do eyebrow? Yes. Eh? Mi a idiot? Eh? Look more from now, yuh soon white out like a Jamaican Michael Jackson. Eh? And a moonwalk pon mi money. Yuh must be mad. Nothing wrong wid dat. Go back to di girl and apologize. Yuh mad! Something wrong wid up yah so. 'Cause mi woulda never go to Shan and apologize. Yuh woulda so cold-hearted? Okay, watch mi. Poor girl, man, inna him job and yuh mek di girl get fire fi wah? A seh yuh wicked. Yuh done talk? Yuh too wicked. God, why mi haffi inna dem a set a family yah? Think God, why? Eh? A mi a talk? Do like yuh sister. Wah do mi sister? As much as she tek man like how nail tek boarding up. If it yuh did a do dat dan render yuh friend. Listen, don't talk bout mi sister like dat. Uncle, come go a yuh yard. Di conversation done. So yuh think seh mi nuh know bout yuh sister too? Go on a yuh yard. Yuh chat too much. Fi a big man, yuh nuh fi chat people business, so yuh a man. And I will plan fi put unu inna it and light it and gas unu up, roll unu. And wi first a come light yuh. And wi first, promise, bet yuh. No, mi nuh inna no pickney bet ting wid yuh, yuh know. Mi come light yuh up, mi come bun down yuh house too. Yuh better yuh gwaan home, yuh uncle. Go a yuh yard. Like yuh nah nothing fi do. Apologize to the girl, that's all mi a beg yuh fi do. Di blood of Jesus against yuh, woulda never get a apology from dis a black gyal yah. Alright, nuh seh nothing, yuh know. Memba, yuh know. Anything weh yuh do, it turn back pon yuh. Wacam. Gwaan. Turn back pon mi. Gwaan talk, yuh hear? Mi feel like yuh mad, yuh know. Something wrong wid yuh head. Yuh losing it. Yuh see all yuh sister, mi a go talk to him bout yuh, yuh know. Mi nuh know why she get up and come yah so, yuh know. 'Cause yuh a cross. Because mi did want she hear wah a gwaan, because yuh too wicked. Yuh just a know dat? Yuh shoulda know dat long time. Mi know from yuh thief Miss Matty. From yuh thief likkle old lady, mi know seh yuh become a wicked, bad mind, jealousy girl. Thank yuh. Mi nuh know how yuh nuh breed already. 'Cause mi nyam dem. Mi believe yuh. Mi believe yuh. Continue nyam dem. A so mi breed, a so mi nyam dem. Continue nyam dem. Memba, yuh cyaan pass cemetery, yuh know. 'Cause yuh a go hear plenty a dem a bawl fi yuh. A fastest mi run pass it. Alright. Continue nyam dem. Yuh hear? Continue. Continue. Gwaan look outta mi eye. If dem think dem can fool mi, mek a sad mistake. I can't get used to walking on these rocks. Honey, yuh nuh waan move from this area? Eh? Joshua. Alright, go on. I think I might buy one of those bikes, yuh know. What yuh think about it? Joshua. What yuh think? Joshua. Yes, honey. Nuh bodda come to mi wid yuh story dem. Joshua, look how long mi a wait pon yuh. Mi all siddung yah so, mi cook, mi eat di food, and it done. And yuh just a come yah so, Joshua? Honey, let me tell you this. No, no, honey mi. Honey di question dem weh mi have fi yuh. A dem yuh fi honey, don't honey mi. All I'm saying is that I don't like the animosity that we're having right now. Alright, Joshua, mi can ask yuh a question, Joshua, 'cause yuh a get mi grieve right now. What kind of question? Leave all a dat. Leave yuh foreign accent a foreign. Don't come use it pon mi. Oh my God, man. It's not like. Yuh see yuh, mi a go ask yuh a question. Di girl down a di church, her name Amanda. What happened to her? Oh, she find it so entertaining. All of a sudden, fi invite yuh a church. Seh dem want new candidates, dem church bench tough and all. A wah happen? First things first, I don't have an accent, right? I'm just speaking proper. And you need to practice to speak proper as well. It's just standard English. You understand? But I don't. Don't get di seriousness a life. Stop go round mi question. Lef dat. Lef yuh accent. Lef dat. I don't know anything about this Amanda girl. I basically, I'm wondering the same thing because guess what? Maybe, or what was she asking about? 'Cause it can't be anything connecting to me and her. "Where is Joshua?" So mi seh, "A wah bout Joshua?" She seh, "We need him down by the church 'cause he's a overseas and can bring new candidates in the church." Mi nuh want dat, Joshua. Come. Mi nah stick up fi dat. Overseas, no, I mean, alright. Mi feel seh what she might have said to you, and yuh twist up it right now 'cause yuh love twist things. Oh, mi love twist things. Of course. As a matter of fact, I know you, honey. Honey, I know you. No, don't honey mi. As a matter of fact, and the next thing, di one Pinky and her sister come bout mi weh day and tell mi bout how seh mi dis and dat and come down a mi phone place or a mi workplace, come disturb mi and mek mi lose mi job, and yuh a tell mi seh a mi trouble dem. I don't know what happened, but I can tell you that. A always mi a di troublemaker fi yuh. No, no, listen to me. All I'm saying to you is that when situations like these arise, it has to be somebody who started, but somebody has to finish it. So accountability, I'm not saying you did it, you know. That's not what I'm saying all this time. Well, mi nah tek accountability. But I am just saying that whatever the situation was, didn't you do something wrong? Wah mi do, Joshua? You never do something wrong, so why they would have fired you for something that she told them about? You! Eh? You are the problem. You are I was the problem. Keep yourself to yourself. A yuh mek gyal come bout dem waan war mi. Yuh need fi tell dem bout mi. Alright, listen to me. This is the real conversation you call me down here for? Yes. So why you couldn't come out the house? No. I almost, it's so hard walking on these rocks. Yuh too likkle bit a mi case. Eh? Yuh too likkle bit a mi case. Yuh too nuff. You know, if you continue this way, I'm gonna have to really consider. Then Joshua, weh dat have fi do wid mi? Do anything yuh waan do, 'cause yuh been a do it. So that's where you wanna take the situation? Hey, mi tek it deh long time 'cause yuh name a call pon Marika. Oh my God, Ned. Oh my, I can't even, oh my God, oh my God, oh my God. I can't believe this. I can't believe this. Listen to me. Mi can't believe this. Here's a point where we have to stop this. And when is it? You know when is it? You know when is it? When is it? When yuh keep yuhself to yuhself. But myself is to myself. And yuh name a call. My name can't call, there's certain things where, come on, right now, mi nah tell yuh seh a lot of people nuh have conversations with me about, you know, just, it's just talking. Joshua, when yuh a go be honest? But why is it that when yuh talk to a girl nice, dem feel like seh yuh and dem involved? No, I'm just, so if she a walk up the street and she have three bags, and I take one from her and help her up the road, I'm not with the lady. Alright, helper. Alright, the helper. We need to stop this. And this have to stop right now. Mi seh, okay, the helper. But if a girl a walk come up the road and yuh tek the bag off, that's it. Alright, you know. I was up the house and I look in the pot and I don't see sufficient food in it. Weh yuh a tell mi, how much time yuh eat? So how much time yuh eat today? 10 time. Yuh sufficient? Yuh sufficient? I can't take this, you know. If yuh be sufficient, yuh have to stop be friendly. Yuh too friendly. You know, my mama always tell me, eh? Go church. Respect is the most important thing within a relationship. Respect goes where it come from. Alright, you know what? I'm gonna go back up the house. Then yuh nuh gwaan, Joshua. I'm going to go back up the house. Mi a hold on pon yuh, seh Joshua stay. Weh yuh waan go? 'Cause mi see seh all a unu come bout mi. Unu nuh come bout mi. Alone Pinky, a lef more lick one a dem inna dem face. A yuh seh deh? Yuh did know. Mi seh, yuh nuh see one uncle him come over yah a come tell mi bout mi fi go apologize to Shan. Mi fi go apologize to Shan? Like something wrong wid him brain. Him nuh know mi. So girl, yuh nuh see when mi get up? Mi see it. Because mi cyaan manage fi him style, yuh know. Him a gwaan like him holy. Him a gwaan like him holier than everybody, anything holy leak. So mi get up 'cause mi cyaan manage fi him dirty style dem weh inna him. Him go tell mi seh a mi mek Shan get fire. From down a call center work weh mi and Shan did deh, seh a mi mek Shan get fire. When dem did have dem meeting, if people call up fi have meeting, yuh nah go deh inna meeting. Somebody come out and seh a Marika seh this and seh that. Poor mi never seh nothing inna meeting. A bare lie dem tell pon mi. And this girl have mi up because a that. And mi fi go to somebody and seh, "Please forgive mi fi something weh mi nuh do." Mi seh from mi see di likkle dirty old man a come, mi see problem. Mi see tribulations. Mi see dramatic deh pon him. Mi see every likkle ting from mi see di likkle man a come. Di likkle old man. Yuh think a wi mek him woman lef him? Eh? Yuh think a wi mek him woman lef him? Him cyaan even get one pickney all now. Mi nuh know weh a when deh pon God earth a do. And a talk bout how mi heartless and mi wicked and this and that. Eh? A so likkle dirty foot bwoy a seh. Him chat mi? Yeah! So yuh tek man like how board house tek nail. So him seh. So mi seh, "Hello, don't talk that bout mi sister." Me? Yeah, yuh. Tek man like how board house tek nail. No, mi, like yuh deaf. Him seh, "Yuh." So mek him never tell yuh seh him tongue long like beach towel. Hey, hey, dem man deh want mi dip. Hey, dem man deh want mi dip up under him, yuh know. Mi seh, him man chat yuh, him chat yuh, him chat yuh. Him seh some something bout yuh. Wah mek him never tell yuh seh di gyal dem a chat him seh him tongue long like a beach towel? A mi come bout, a cyaan mi come bout. Mi glad mi move, 'cause I woulda angle and triangle him out deh. Mi nuh know weh him gone. Him must a gone a shop. And tell him fi go push him head weh sun nuh shine. Hey, mek mi tell yuh something, yuh know. Duppy nuh frighten, yuh know. Him cyaan ramp wid mi, yuh know. Yuh see, glad how mi see, yuh know, from mi just a hold my own, yuh know, 'cause mi have my problem deh pon my head. So yuh see, all him can stay fi last. Him alright, yuh know. And di gyal dem can stay fi last too. Anything, anytime mi see her, mi just waan Mi not even go a talk, yuh know. Mi just a attack her as mi see her. Him better nuh mek mi and her pass pon di same path, yuh know. Because mi hear she a walk and a call up mi name, yuh know. Alright. But mi realize seh no rice nuh in there, so mi a go down a shop go get some rice and come back. Yuh hear? Yuh hear? Yeah, mi hear. So mek yuh nuh answer mi. I just di pressure getting real. Mi soon come. Yes! Miss Shan, a yuh mi come to, yuh know. Hey, hey, hey. Too much a unu fi one day. Weh yuh come bout? No, listen mi. Mi go to my niece, yuh know. So a yuh mi come to next. Memba, yuh know, a my niece, so mi haffi talk to she first. And then mi come to yuh. Because back in di days, when yuh have cheese, she have bun. When she have bun, yuh have cheese. So mi nuh understand wah a gwaan deh now. So it yuh come bout? Yes. Listen. Yuh see Mi hear everything, yuh know. Mi hear seh she mek yuh get fire. Yes. And Joshua nuh believe dat. Everybody seh a mi a troublemaker. So it seems like seh a yuh alone have sense in yah. No, listen mi. Mi nuh like di foolishness unu a go on wid because unu a best friend. But a dem ever a pick problem wid mi. Sometimes did a di best friend. No, listen. Sometimes yuh can see problem and leave it alone. Not because mi and her used to share di same clothes and we used to eat. Mi feel upset when mi hear di news, yuh know. Feel upset too. That's why mi go to she. So, and then mi seh, alright, mi a come to yuh fi come find out. Yuh know seh fi one man yuh mix up too, wah yuh a come to mi bout? Yuh nuh talk to yuh niece and rest mi. Wah yuh a come to mi bout? Listen, if mi did mix up back then when time yuh and him used to tek di same man, and di same man ex come back inna him life. Yuh know wah mi a a replace di two a unu. Mi never seh nothing. Yuh know wah mi a go do? A true she slim and brown and favour dem likkle hanky panky deh wid di likkle bump bump dem inna him back. Mi never seh nothing to yuh. Did I? Mi nuh mix up. Yuh know seh yuh mix up, yuh a mix up dirty man. Yuh mek yuh mix up so. No. So wah yuh a try seh? It's not mix up. So wah yuh a try seh? Unu fi live good because mi and no gyal nah live good. And a dat mi seh. Mi and no gyal nah live good. Yuh nuh believe inna God? Yuh come wid di God too. Yuh come wid it too. Who come wid God? Who come wid God? Everybody believe inna God. So if somebody come to yuh wid God, dat mean seh nuh come. Yuh must praise yuh God because something might happen to yuh. So who tell yuh seh mi nah praise God? Yuh a praise him? Yeah, every day. Congratulations. Every day. Yuh know mi get up, mi praise God. Mi a go drink water, mi thank God fi it. Yuh haffi thank God fi it, cause weh yuh mix up, yuh waan live fi see one next day, fi start one next rumors. Yuh think mi nuh know bout yuh? Too likkle bit a mix up, yuh too. Alright, listen mi, mama. Yuh might seh mi mix up. Mi nuh think seh mi mix up, yuh know. Because a nuh mi mek di Browning tek weh yuh ex from yuh, yuh know. No Browning cyaan tek weh my ex, cause my don't worth one ice cream. Since as yuh waan mi go deh so. Mi worth more than a ice cream. No bwoy cyaan tek buy mi ice cream and come sleep wid mi. So yuh know much girl woulda want somebody buy dem a ice cream, mama? Dat a some girl, mi is mi. Shan is Shan. Mi go check one girl down di road and one lollipop mi gi him and tek dat. Careless. A just style, a word a get gyal nowadays. Yuh nuh haffi use money. Yuh careless. Mi careless? Mm-hmm. How mi careless? Yuh should shame fi seh yuh a sleep wid somebody and gi dem one lollipop. Mi just know her, mi gi her a lollipop and win her heart. Dat mi seh. Mi never seh mi sleep wid her and gi her a lollipop. A lollipop mi use win her. Yeah, some woman, they are weak. Yuh know wah mi a go do? Mi a find Joshua. No line mi gone down yuh road. So a Joshua yuh a walk up and down back a now? So who mi fi a walk up and down back a, yuh? Mi? Yuh mix up, yuh. All mi want, yeah, mi niece live good. That's all. And mi niece nah go live good. A one done out likkle girl walk and tek people man. Dat mi seh. So, yuh know about dat? Den a must. Den if him a tek Joshua, and mi seh it to him a while ago, yuh know, before mi reach yah so, yuh know. Yuh shoulda find out dat before yuh reach yah so. Yuh shoulda get di truth and di facts before yuh reach yah so. But mama, unu inna di same boat, mama. No, unu inna di same boat. Unu a friend. Memba, yuh know. No. Don't mix it. Memba round a Ragga Fowl Cub, yuh know. A yuh and she mi catch one day wid di one man, yuh know. Who and she yuh catch wid one man? Yuh and mi niece. Round a ragga Fun come. I did my man and she was my friend. So unu share di man? No, mi never do. 'Cause I thought I was naked. Papa, mi eye blind 'cause a mi own niece. Papa, yuh know seh mi eye blind, mi a seh Jesus peace. Yuh know seh yuh want real dirt alert. There's a real dirt alert, yuh know. Yuh did know? How come there real dirt alert? Mi a go look fi Joshua. Yeah man, look fi yuh man. Forgive mi niece. And mi tell her fi forgive. Seh yuh nuh fi come to mi bout no forgive bout nobody. Forgive which niece? Yuh niece a one done out likkle girl. Mi nuh business bout di done out, 'cause mi never sample dat. So mi cyaan know. Mi know seh she have one bag a man. I don't know bout dat. Mi wouldn't know if yuh sample dat, 'cause dem gyal deh love hold down secret. Yuh see wid yuh now, yuh likkle and peppery. So yuh see weh mi a go do? As I should. Yuh see, true mi know seh mi nuh lobster. Too much talking. Mi nah go mek yuh spicy mi right now, yuh know. Mi a go bout my business. All mi waan tell yuh seh, live good. Live good where? When? That's all yuh haffi do. Mi a go down di road go look fi Joshua, 'cause mi waan know weh him gone, one direction so long. Tek yuh time and come from front, 'cause mi nuh know reason wid yuh, bredda. Yeah, mi a go bout mi business. Yuh see, next time yuh waan hold a man, gi mi it good. Don't gi mi pon di one style, and den deh sitten deh choke di man. Den deh something deh choke di man. Mix up fi man, mama man. Yeah, man. Trust me, I really feel like she's overdoing it because I can't understand why she should be talking like this, saying these things, and just always try to create an issue. You know, I feel real bad about the situation, man. Joshua. Yes, hello. Gi mi a, mi waan talk to yuh. Gi mi a second, mi need fi finish this phone call. Yeah. No, man, somebody have to talk to her, man. So in any way possible, you have to find a way to tell her, see, I don't like these embarrassments. I'm not that kind of person. I am here in the lane. Yuh can call back di person later, yuh know. Mi nuh have all day yah so. So is mi yuh come to, or is di shop yuh come to go? Yuh. Me. All right. Yes. So I guess we gotta have to finish this call a little later or so. Yes. All right. Cool. Thank you so much. Yes. Hello. Joshua, mi nuh understand yuh and yuh woman. Like, mi know seh yuh a one nice person and yuh calm and yuh nuh deal wid foolishness, but yuh have a vulgar woman, a brawling, a troublemaker woman, and mi nuh understand why she a walk round and a call up fi mi and mi sister name seh wi do her something when wi don't do her nothing. All right, listen. I understand that Shan is a very, you know, like, she's an outspoken person, as a lot of people would say. But I don't understand why she would actually act like she didn't do something. Listen, mi deh a work and dem did a talk bout Shan. Shan feel like seh a mi mek she get. Hey, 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 hey! What is this? Yuh see? No, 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 no. No, listen to me, baby. Mi a talk bout. Hey! What is this? No, listen to me, baby. Listen, listen. Hey, girl. Girl. No, don't, no. I am here having a conversation because I don't like how you just make the situation worse earlier on. Don't do this. I don't like people hearing my voice. So yuh go siddung yah so and mek di girl talk to yuh so like yuh idiot? No, listen to me. Don't come in our relationship. Our relationship is not. Mi nah come in a relationship, no, no, yuh know. But girl, mi want, listen, no, no, stop, stop. Let mi tell yuh this. Stop walk and call up, call up. Stop, stop, stop. No, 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 no. Stop, stop, stop. No, all right. Shan, listen to me. We'll continue the conversation next time. Wait. No, no, you can't do that. You can't do, no, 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 Shan. No, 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 no. Come, come, come. Seh yuh come mek di girl kick mi. No, no, no. Fight what? Joshua, let Come now, just relax now. What? Relax now. What yuh do? Me? Why mi cannot leave mi alone? She's so violent. Yes! Very violent! What kind of man yuh be? Yuh mek gyal waan beat mi a road. I didn't. Mi seh dat man yah. Wah mi do? Wah mi do to miself, eh? Mi deh talk to yuh. Yeah. How far? Drop yuh hand dem and talk to mi. Yuh know wah mi seh? Yuh is no man. Yuh is not a man. Yuh is a man yuh all. Weh yuh fah? Weh yuh fah? Yuh like this kind of vibe? Yeah. Yuh like this kind of energy? Yes. Eh? Every day? Mi nuh like it, mi love it. No, because mi, no matter how mi try fi calm yuh down, no matter how mi try fi put yuh inna one place weh we can just find peace. Yuh seh if yuh did one good man, yuh da mek mi, di gyal kick mi inna mi batty and yuh da mek mi fist him down. When mi seh gyal kicking him, and yuh a go tell mi bout Shan, gwaan. Like seh yuh proud a it. No, mi a carry yuh out of di situation. Mi a go kick him back, yuh know. And mi nah go kick him back. Mi a go squeeze her throat. Wah mek yuh think so? A so squeeze fi yuh instead. But wah mek yuh think so? Joshua, yuh is joshing, yuh know. Yuh know? Yuh know seh mi a go haffi leave yuh community now. Mi seh, Joshua, yuh is joshing. Di first day when mi come here, and mi think seh wi go mek life. Yuh mek it seem as if Mek life when yuh nah keep yuhself, yuh too friendly. But yuh deh care bag. Care bag fi who? Yuh a care bag fi mi? Who yuh deh care bag fah? Dat sitting deh, done out. Look how yuh come tek up trash. Him and him sister. Trash. Mi come tek up? Mi nuh tek up nobody. All mi a seh is, like, if wi live inna one community and everybody can live together as one. Yuh too helpy, helpy. Yuh a helper. A nuh helpy, helpy. Yuh too friendly. Mi nuh like man weh friendly. Can you stop? Mi supposed to be yuh only friend. Can you stop? Wah mi go hear next? Yuh know seh mi cyaan believe seh dem haffi hold a food. All now mi cyaan believe dat. So mi a cook food fi yuh? Yuh too friendly. Go mek who yuh a friendly wid mek food fi yuh, but yuh cyaan believe seh it haffi hold. Yuh serious or a joke yuh mek? Eh? Yuh serious or a joke yuh mek? Tell mi seh a joke yuh mek right now. Which joke? I can have a woman that doesn't. And when a yuh a provide? Wah dat do? Ah, yuh know what? Den unu waan come tell mi bout church and di whole a unu a wicked and hypocrite. Mi call, yuh see yuh. Right now, mi nuh know wah fi seh to yuh because a situation a get from bad to worse. Earlier on, I was at the shop talking to fi family. And mi a try fi mek dem understand seh, yuh haffi calm down, babe. Oh, eh, babe? Yuh haffi calm down, babe, yuh haffi calm down. Mi haffi calm down? Yes, yuh haffi find a way fi stop. Mi nuh have no calm a calm when yuh nah keep yuhself. Yuh too friendly. Keep yuhself to yuhself and stay. Alright, yuh a gwaan. Mi go pack up mi stuff dem and mi go leave this place. Den a go long. Mi go leave this place. Nuh worry yuhself. Den, go out a mi yard! Den a wah miss yuh. And mi a pay rent yah, yuh know. Den wah dat have fi do wid mi? All if yuh gone, di rent still a go pay. Mi have this. Everything good. Come out a mi yard. Mark mi words dem. Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Come out a mi yard. I've been so sad for so long. By now I should be moving on. So distracted for so long. What the hell is going on? Why am I afraid to say I'm sorry? Is it because you won't accept? Wah gwaan? Seh a mi big friend, a long time mi nuh see yuh. A pure hide yuh a hide, yuh know. No, so mi nah hide, mi just gwaan tek it easy, yuh know. But yuh dash mi weh. No, mi nuh dash yuh weh. So mi cyaan hear from yuh. Mi all a call yuh more while and mi nah get yuh. Yuh change yuh number? Yeah. So yuh nuh mek mi get yuh number? A wah dis, man? Soon get it, man. Anyways, yuh know seh a pass mi a pass through and a inna di lane deh mi a go and mi spot yuh. And mi seh mi haffi come gi yuh a check. Because mi a tell yuh seh mi hear wah gwaan other day wid yuh sister, yuh know. Mi sorry bout wah gwaan wid yuh and yuh sister, yuh see mi? A nuh like seh, and yuh know wah hottest ting bout it? A nuh like seh she seh nothing. She just stand up a listen. Yuh know? So mi nuh understand wah do dem people yah, bredda. And mi a tell yuh seh, yuh know, yuh see problem wid people yah now, dem just love use dem mouth. Dem mouth a dem biggest problem. Dem mouth always a get dem inna one big pile a shit. Sometimes dem use dem mouth fi try downfall wi too. But dem cyaan do dat. Eh, mi a tell yuh, man. But mi just want unu stay strong, cause yuh know yuh a mi long time friend, yuh know. But wah yuh a do wid yuh life though? Wah happen? Yuh nah get no one work or something? Mek mi tell yuh something. Yuh know seh other day, mi send in round seven resume. And it's like, when mi go pon di work fi do di interview, hear wah dem a tell mi seh, di tattoo a dem problem. Alright, watch yah now. Mi have one good link fi yuh. Yuh see mi, yuh see which part mi work? Mi and di boss good like Out a call center? Oh, di same one. Listen, listen, listen. Nuh bother wid dat, man. Yuh can gwaan work wid it. Yuh can gwaan work wid it until better days. Watch out, listen, listen. Just nuh bother wid it. It nah go happen. Mi a go set di link fi yuh, man. Mi and di boss good like dat, man. A regular wi braaf and dem deh style deh. So mi a go set di link fi yuh and get back to yuh. Amount a link set fi mi and it nuh pull through. Dem deh link deh a fraud link. What yuh a go do fi mek anything legit? My ting dem legit. So just ring mi pon mi seven digit. Yuh ever hear bout sack a salt? Eh? Mi seh if yuh ever hear bout sack a salt, no, a mi dash yuh pon from head to toe. Nuh worry bout dat, man. Not even river water can help mi. When God will, everything go active. So just big up yuhself and just gwaan stay focused and big up yuh sister fi mi, yuh hear? Yeah, man. Tek care, yuh know. Alright. Wait, yuh want di new number? Yeah, man. Mi phone now. Alright, man. So mi can shout yuh, 'cause mi a go down go shout di boss and out too and link yuh up, yuh hear? Yeah, yuh right, man. Alright. Yo, sister. Wah yuh and di bwoy deh a talk bout? Sis. Listen, sis, yuh know seh him a one a di person dem weh did a mix up mi name seh a mi help fire Shan, yuh know. So wah yuh and him a do pon roadside? Yes, sis, mi know, but yuh haffi understand seh, yuh see tings like dem deh, mi cyaan just, yuh want mi fi just jump up inna di bwoy face? Mi know, but sometime mi haffi play fool fi ketch di wise. 'Cause listen, yuh know, a nuff tings mi a hear a gwaan, yuh know. And wah yuh think mi a do? Just a keep miself calm. And yuh know seh mi always a tell yuh tings dem because wah? Mi a fi yuh relationship different wid a sister, yuh understand? Yeah. So yuh cyaan deh watch dat, sis. Understand? Him just tell mi bout seh him a go set some link, and mi haffi a seh call center again. Link fi weh? Call center? Weh mi nah get through. So him just a seh him hear wah a gwaan and him sorry, and mi a seh, bwoy, people just mix up. 'Cause a like seh yuh do nothing, yuh nuh seh nothing, yuh just stand up and a listen. Exactly, a dat mi deh inna meeting a do and everybody feel like, bwoy, mi nuh know. And Shan so fool. If a did mi real friend, him woulda know mi. But yuh see, because a nuh mi real friend, him nuh know mi. Him just tek weh people seh and run gone wid it. So how mi fi go to somebody and forgive dem or go apologize to dem? Wah, as wah, as a idiot? A beg mi a beg friend. Just let go dat yah, man. Wah a gwaan? Mi deh yah, yuh know. Mi seh, mi Jesus. Sister, mi go a shop fi go buy rice. Yuh nuh see mi nuh come back wid di rice? Dat mi, dat's why mi ask yuh wah a gwaan. Mi go down a di shop and mi see Josh. And mi seh, "Josh, tell Shan seh fi stop call up mi name, yuh know, because mi nuh do her nothing or whatsoever." Yuh understand? Mi raatid. No mama dat run up wid one big stone. Gyal run down pon mi and mi a seh, like mi a seh, "A wah dis yah?" Mi a seh, "Wah a gwaan?" So mi push back Josh now and mi seh, "Mek mi tell yuh dis, stop call up mi name." Josh grab her, mi just kick her inna her batty. Yuh know wah? Yuh know wah? Mi tired fi play nice now. Like, mi literally tired fi a play nice now. Yuh see di gyal deh? She push herself fi limit now. Hello, it's like she nuh memba who wi be, yuh know. Weh gyal deh? She must a gone a yard wid her man, yuh know. Yo, yo, lift up, come on. Yo, page him. So wah yuh mean? Some gyal nuh know demself, bredda. Some gyal a ramp wid di badness from when, and mi just deh so and a call miself and dem a pick, pick, pick pon yuh. Yuh see, kick di gyal inna him batty. Kick him inna him batty. Come on. Shan! Dirty foot Shan! Dirty kenken Shan! Done hole Shan! Beat out Shan! A wah do dem two Jezebel yah? Shut up, mongoose looking gyal. Shut up yuh mouth. Hee ha hag, mi nah chat to yuh. Eyes, mongoose. Yuh weh look like seh one car lick yuh. Stop in eyes. Let me. Hello, listen. And one a di other dash weh. Let mi tell yuh. Old foot gyal. Yuh cyaan pass cemetery, yuh know. Tapping eyes. Yuh cyaan pass cemetery, yuh know. And mi a dash weh dem, and a mi a nyam dem. Yuh nyam all a dem. Yuh know what? The only thing is that. Remember we were friends. Remember we were friends. Yeah, lock chat. All a shorts deh look like a my own. Lock chat. Hey, yuh cyaan talk to mi. Go and go put on yuh wig pon yuh head. Yuh cyaan chat to mi. And go around deh so, hello. Don't look good, old man weh yuh deh wid. Yuh cyaan talk to mi. That a nuh yuh business, a my choice. I know. Stop inna chat. Thank you. A suit a yuh man fry yuh. That's why yuh man nuh want yuh. That's why yuh man nuh want yuh, because yuh mouth too broad. Yuh come like sorry. Man nuh want yuh. Not because I try use dem mouth fi hold di man inna work, baby. Oh, please. I lie, di man seh a yuh use yuh mouth. And yuh. Di man seh a yuh use yuh mouth. Gyal, unu haffi group up. Di man seh a yuh use yuh mouth. We nuh haffi group up. Yuh want start wid Pinky first or yuh want start wid mi first? Who yuh want start first? Eh? No, none a we nah come alone, yuh know. None a we nah come alone. To subscribe is free. Yuh subscribe yet?